Ma'am Faith nga gistorya kanyayo. Nakasagana kayon? Namsakbay na dijay? I-like, share, kan subscribe dito nga video. Tapno, kudan to ka barbaro nga video, magkita yung nga dagos. Okay? Agro kita yung nga roden? Okay. Historiaan tayo tataket Adda Baket nga Nakalukmon ti Ngilaw. Apay nga tanga Nakalukmon, di Baket ti Ngilaw. Sungbatan tayo ito madamdama, Okay, agrugi tayo nga roden. Adda Baket nga Nakalukmon ti Ngilaw. Nasurat kad inladawan ni K. Toms. Disenyo ni Annie Simpson. In pablaak ti make-believe ideas jay USA idi 2011. Adda Baket nga Nakalukmon ti Ngilaw. In surat kanin drawing ni K. Toms. Idun una nga panawen Adda Baket nga Nakalukmon ti Ngilaw. Apay nga Nakalukmon ti Ngilaw. Ay. Magmagna ni Apo Baket, iti babati init ngagkang kanta. Iti kwan, adamet ngilaw nga nagtayab. Kat napanggi unad, tiniwat na. Haan nga ammo ni Apo Baket no anya ti aramidan na. Panunutem no napasamak keng ka, deyjay. Kilkilitien ti Ngilaw, yichan na. Ita na lang nga naamuan nga naimbag gayam ti Ngilaw. At da napanunot na. Tapno mapukaw ginaluko nga Ngilaw. Linukmon na gilawalawa. Ita, wadan nga daon. At da jay unag ti tiyan na. Ay. Jay waig, adda nakita na nga tukak nga nakatugaw di bato. Hanapay nga kinumusta. Inala na nga dagos ket kinnan na. Medyo hangamayat ti panagriknana. Idi nakita na ibilit nga nakatugaw di umok na. Ammom kadi ti sumaruno nga napasama. Anya di jayen. Linukmon na yemesa nga bilit. Ay. Kasano nang inaramid di jay? Hangko nga mo. Ngem, hangka nga mamati ti sumaruno. Nakatugaw ni Mingming, idi adda naggaraw. Sakbay makapanaw ni kakaasi nga Mingming. Iminom ni Apo Baket ti mesa nga baso nga kape. Panunutom di jay. Ti manglukmon ti mesa nga pusa. Ay. Sungit ngeten, ni pins nga aso katagay ay ayam di plaza. Kakaasi nga prince, hana nga nakita ni Apo Baket gilikod ti kayo. Gop! Tatan, napuno ti tiyan ni Apo Baket. Nakapagpanunot kumaisuna nga nasayaat. Linukmon na di aso, tapno tiliwan na di pusa. Linukmon na di pusa, tapno tiliwan na jay bilit. Linukmon na di bilit, tapno tiliwan na jay tuka. Linukmon na di tuka, tapno tiliwan na jay lawa-lawa. Linukmon na di lawa-lawa, tapno tiliwan na jay Ngilaw. Nula ang kuman nagtayab jay Ngilaw. Ay. Nagustuhan nyo kadi, di istorya kayo? Hey, tatan, subyan tayo, di dinamag ko tatay. Apay nga Nakalukmon ni Apo Baket ti Ngilaw. Nakalukmon ni Apo Baket ti Ngilaw, gaputa. Nakalukmon ni Apo Baket ti
ngilaw gaputa. Agkang kantasuna, idikwan adda meten nipan nga ngilaw. Oh, nya tinaramid ni Apo Baket tapno mapukaw di ngilaw yan di tiyan na. Nangan iso na ti lawa-lawa. Ket tapno met mapukaw di gilawa-lawa nya met tinaramid ni Apo Baket. Nangan ni Apo Baket iti tukak tapno mapukaw jay lawa-lawa. Nya met tikinan ni Apo Baket tapno mapukaw jay tukak. Nangan ni Apo Baket ti bili tapno mapukaw jay alaen na jay tukak. Nya met tikinan ni Apo Baket tapno matiliw na di bilit. Ay pusa tikinan ni Apo Baket tapno tiliwan na jay bilit. Nya met kinan ni Apo Baket tapno tiliwan na jay pusa. Nangan ni Apo Baket ti aso tapno tiliwan na jay pusa. Ket idi nagdakkel nagadu ti tiyan na nagyan ti tiyanan. Nya ti mariklik na ni Apo Baket. Okay, nagbabawi ni Apo Baket hanla ko mga kayaten ti nangnangan nga nangnangan. Okay, o tatangaroden. Nagustuhan niyo yung istorya? Hindi, nagustuhan nga parte na. Okay, mayardi nga parte ti istorya. Atan, kaya mo tag-drawing. Ag-drawing tayo mata. Iruwar nga roden ni kopon ban, ilapis, kanyay, crayola.